А скажите, Светлана Георгиевна, что делает офис, чтобы побыстрее белорусы все вернулись домой? Вот просто всем, ну, это интересно. Не, я разумею, але мы прыйшлі на сустрэчу Ну з понятно, вы же беларусамі. Как раз их это интересует, когда мы, белорусы, сможем вернуться домой, что офис для этого делает и какие прогнозы. Спадарства, я разумею, што нейкі ціск з боку Сяргея. Толькі офіс ніколі не зможа прывесці Беларусь да перамен. Калі вы толькі разумелі, як гэта цяжка рабіць і колькі на стале у палітыкаў розных праблем, то вы б разумелі, што трымаць Беларусь і сустракацца, працягваць сустракацца і з новымі палітыкамі. Светлана Георгиевна, вы знаете, а я в Майами шутил, что вот кто из Майами хуйники вернется. И там как бы эту шутку поняли, и, по-моему, я увидел, что там никто уже не вернется в Хойники. Так а может, зачем им тогда бороться, там что-то делать, там, ну что? Им хорошо в Майами, и в Нью-Йорке, я думаю, Я неплохо. разумею. Они уже Людзі здесь могуць не как-то. вярнуцца, але тое, што яны захоўваюць беларушчыну тут. Паглядзіце, колькі людзей. Стратегия есть какая-то, как нам вернуться? Вот можете что-то сказать? Что нам всем делать вот конкретно, чтобы мы вернулись? Наша стратэгія — гэта ціск на рэжым з аднаго боку, з іншага — гэта ўзмацненне грамадства, узбудуем праеўрапейскую альтэрнатыву супраць расійскага міру. Да? Ты, захад А стратегия какая? Я табе ўжо сказала. Ціск на Я просто не рэжым. понял. Ціск на режим. Ціск на рэжым і Ну вот мы ўзмацненне- ціснем, ціснем, сейчас вот он отпускает некоторых политзаключенных, его легитимизируют фактически, там президент Трамп называет его президентом, там сильным лидером, и дальше уже начинают снимать санкции. Ну вот он сейчас отпустит, санкции снимут, и вот мы ціснулі, а дальше что? Вот. А как это приводит нас к переменам? Слухай, ну увогуле у нас, канешне, трансатлантычная еднасць, яна заўжды была важнай. Калі мы бачым зараз такі падыход прэзідэнта Трампа больш transactional, дапамажыце мне, як па-расейскі, транзакцыйны, так, то, канешне, мы павінны гэтым момантам карыстацца і вызваляць людзей. Это мы У нас, вызволяем их или Трамп? Гэта Вместе. праз дыпламатычныя спробы Трампа. Ціск на Сяброў. режим. Ціск на рэжым. И мы победим. Толькі праз ціск не пераможам.